Ala rɛɛth ɛn tuɔɔk kä Nuer zone. Guecä jɛ cɛ media coverage mi thuɔ̱k cɛ jɛ jek. Go̱r ɔ dee moc kɛ media coverage mi gɔaa kɛ ɣöö dee kum Ethiopian di̱t dee ŋa̱c dee organization diaal in kɔn la lɛt kä ɣöö mi ci piny tekɛ rɛɛth kiɛ ci piny tekɛ riɛk. Dee kɛn a ŋa̱c dee kɛ rɔ kulɛ rialikä. Dee kɛ invite mɛn national medias ni. Dee kɛ ben dee kɛn wä yɔc a gɔaa dee ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu la riɛk ɔ. Dee ɣa̱lɛ dee kɛ interview. Te mɛ Nuer zone cual kɔak yɛ yut i̱ ki̱n bärɔw wä ti wi̱c la nir li wee ki̱n bädäk. La mo la ram mi zebenya mi gaŋ ni thok duël security guard kɛnɛ ram mi jakä kɛ wargani lɛ lat wargani tin kɔn ni din kui̱ yokiɛn. Dɔ̱ŋ di ran yow tɔt di yow tin kɛp di kɔŋ ni kɛ cual kɛɛl kärɔ bi mulak diɛn jiäkni bi thap buny jiäkni. Run mi ku mi rɛɛth mɛ kɛ kɔrɛ run dɔ̱ŋ ba cual kɔŋ ni kɛ ki̱n wäl. Why kumɛ ŋu cɛ jak ɣöö ba jek bi riɛk mɔ bi media coverage mi gɔaa bɛ jek. Ko Gambɛl tëëkɛ rik pa̱ny ti ŋuan du rik da̱r rot in di̱t in tämɛ ca jɛ rɛɛth tekɛ Nuer zone ɔ kɛnɛ security näk nan ni ciaŋ. Ko duŋ rɛɛth ɛn wä cäŋ jɛn pec kumɛ min di̱t in press secretariat, Gambela press secretariat kɛnɛ post. Kä jɛ la very important issue wɛ post in ti kɔ̱kiɛn ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n ti kɔ̱kiɛn ni te lat ka Anyuak zone kɛnɛ Majang zone. Min Gambela mi peny cɔal i̱ Gambela mass media jɛn ji̱ kulɛ post ni kä kui̱ followers ni kɛ. Cɛ cikɛ Gambela press secretariat. Gambela press secretariat tekɛ followers ni kɛ nyɔk. Ɛ jɛn kua follow ni national media ti kɔ̱kiɛn. Ala mi tuɔɔk kä Nuer zone in term of insecurity mi ca address kɛ insecurity kam ti 30 kilometers kä ruadɛ. Jɛn gaŋ nath in kɔ jiɛn thar pam. Ben wä kä ber ber sɛbɛ jɛn go̱r gaŋ. Kam kɛ liw jɛn kam ti 30 kilometers. Imagine, kam ti kɛ 30 kilometers gaŋ anak run diɔk thin. Ci ɛn dee ŋa̱c kuäär president mɛni puɔ̱ny ti riɛk. Dee ti ca ŋäc wä ni ram mɔni jɛn näk na wä ni. Kam mi duŋ min kua na lɛ gaŋ la mi kuël a kam lar kɛnɛ Itaŋ ŋa̱t kɛnɛ ji̱ kɔl ana nak thin. Kua̱r kɛ dee ti ji̱ kɛn thiäŋ ni thiec jɛn dee. Kä ci cakɛ kɛm ni wal dee kɛ yien. But ko weny mi guam mi ŋa̱c Anyuak zone kɛnɛ Nuer zone, ŋa̱t Anyuak zone ti kɛ ruec Anyuak zone ti dup tɔni. Ŋa̱c kɛ luɔt ɛmɛni kuäär ni naŋ na. Mɛn ni dee ca yieen kuäär a bol yian ji̱ federal. Ca telephone dɛ, ca telephone, ca intercept. Ca telephone yieen ya kɛ bä na commissioner. Cikɛ yieen kumɛ Gambɛl. Yieen kumɛ federal. Yieen ite la baŋ support baŋ mo yieen kuäär thil mi kɛn la de credit ni. Yɛn kɛ kumɛ federal ca telephone kɛn ca kɛ telephone tak mɛrɛ jan ti gɔw. Jɛn di̱t kɛ yieen diɛn mɛ Nuäär yian kɛ tin wä yian kɛ baŋ ko Nuäär la ja yian kɛ jɔk bär mi ba duer duer ca go̱r bä rɛy kɛ rɔɔdɛ ba Nuäär yian jɔɔdɛ. Ba kulɛ wä ca fɛr bi duer bar duer duer ba Nuäär yian jɔɔdiɛn. Cäŋ thilɛ mɛrɛ ja. Ku gɔɔydɛ la wä la kɛ wial lony kɛ ji̱ federal kɛ ji̱ federal ŋäc kɛn ŋuɔ̱t mi kɛ Gambɛl dee ŋuɔ̱t wä thiec in kɔ Gambɛl kɛ bär luk na tɔn kɛ kɛ ruac na tɔn. Nuäär in te kä Gambɛl yi̱th ŋa̱t cärkɛ juäl kɛn kua̱r Nuäär in te kä Gambɛl. Thilɛ kɛ sec. Cua na ŋa̱t baŋ, cua na moc green baŋ. Ni ji̱n bɔ, cärkɛ ram mi kuran, mi moc ran kɛ credit baŋ kɛ mar yɛn. Cärkɛ ram mi jak ran kä pass baŋ kä academy school. Cɛ lɛr inɔ. Kuäär mi cɛ wä wi̱i̱ kɔam kuäär ɛ servant. Ran wec mi cɛ mi gɔaa la la thuɔ̱k kɛ ba appreciate. Yɛn dam mi cir mi ca mi gɔaa la ran lar inɛ mɛ gɔaa. But i̱ bi ran moc duɔ̱ɔ̱r ko ba kul wec i̱ dämuɔr ji̱n kum muslin na ji̱n ti siver puɔ̱nydu ji̱ ram. Thilɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr, ŋu ci rɔɔdɛ gɛr kä kumɛ Gambɛl ci jiɛt rɛm rɔɔdɛ. Ɛŋu la ŋa̱t ɛm ŋot ɛ gaŋ ɛ nak ɛ dec yor yuk ti ki̱th ku dhiec piny from Gambɛl to Ji̱kɔw. Ɛŋu kulɛ gɔaa. Therefore rɛɛth in tekɛ Nuer zone. Go̱r ɔ yɛn ji̱ Nuer zone di yɛn lɛt. Ci ji̱ ram la kuäär Nuer zone ji̱n jak Joseph. Ji̱ ram mi ci gɔ̱a̱r ci ŋi̱i̱c la instructor ni kä university kä Mekelle. Ŋi̱i̱c ŋuɔ̱t Ethiopia. Ŋi̱i̱c authority du. I'm very sure ŋi̱i̱c your right and your duty. Ku national medias ni ku kä invite. Bikɛ fan kɛ yio̱w ku yio̱w region kä. Kä mi yio̱w cäŋ yio̱w la̱t la yɛn kɛ ŋuŋ ni ciaŋ. Thil yio̱w di thin. Ba media coverage ba thop. Thank you.